Pagkahuyo sa buntag while kami nagkapi-kapi, among nahisgutan ang mga tao nga nangagi. Aw, time sa uy, atong klaruhon ha. Mga tao nga nangagi, dili ang niagi. Ay, katugod sila atong nakauban sa una. Bisan asa mapunta og kiat, kay bata pa. Apan karon kay idaran na. Maglisod na og tapok, kay luya na. Oh no! Mao nang kinahanglan nga mag-amping na ta. Likayan na ang stress sa pagkaon og mga kontra. Kontra good sa lawas ug sa bulsa. Kay dili lalim ang masakit ug kas pagyud sa kwarta. Another day, another limpyo serye. Wow! Ing-ani ramang gyud ni, balik-balik ramang gyud ni atong trabaho permi. Iya sa daw ning salibuhan, aron dili tanto abog, inig-iya ng sigigan. Grabe namang good ang kainit karon ug wala nay uwan-uwan. Ay, ayaw lang kaguoldong kay mabalik raman ang uwan. Maunang mas maayo mang limpyo basta dili pa maugto. Kay dili pa kaayo sakit ang init nga modan-ag sa imong ulo. May gani kay nay nihapit nga namaligya og isda para paniugto. Nakasave na noon siya sa gasolina para di na moadto sa merkado. Karong panahon na kay lisod ang tubig sa Kampindoy nga area. Halos tibok buntag kay walay agas ug kung moagas man kay ang mga tao nangatug na. Ambot unsa ni mitaboa nga ang tangki unta sa biwa kay duol ra sa amua. Kining problemaha kay murag ni abot nagpila ka semana. Unang kailangan jud ka mo bangon ug magsahod og tubig bisan kadlawon pa. Importante kaayo ning tubig sa atong inadlaw-adlaw nga buhaton. Mao ning mga winaswa sa atong pagpanglaba kay aton pang gamiton, pangligo sa mga anay ug pamukbo sa mga tanom. Pero magpasalamat kay hapon ta ani dong. Kay naagi hapon tay masahod nga tubig kaysa magtimba sa tabay nga grabe kalawom. Tungod kay hasta namang gyud inita. Oh my gosh! Mauna karon kay magpatupita. Dili na angay ang taas na buhok kay panington ka. Labi na og dili ka mamugong sa imong buhok nga hastang taasa. Unsaon nga dili naman pud ta angayan magpugong-pugong pa? Aron lan mosunod sa style og ingnon nga bata pa. Labihan na pud ka mahal kung adto pud ta sa parlor magpagwapa. Mao nang mas maayo pa sa bana kay para makatipid ka.
dili raman pud kinahanglan nga hipid og tukom kining tupiha. Kay dili naman pud may maglakaw-lakaw kay ang tuhod lisod na. Siya raman pud ang permi makakita aning tupiha. Maon na kung dili ra kaarte aw ang bana na lang ang subua. Na po di ay tadiri sa balay sa akong mga ginikanan. Wow! Manglimpyo ug manghipos kung gikinahanglan. Tungod kay uli naman ang mga namakasyon, ato na pod ning hipuson ang mga gamit nga sunod tuig na pod ni gamiton. Nindot ni ang plastic nga resealable ug naay vacuum. Kay safety ug dili na bulky ang imong ibutang niini. Maoning unlan kung imong isulod dire. Dili na ka makuyawan nga maabugan o asa ibutang. Kay mugamay og selyado na kini. Karong adlaw kay mag-withdraw daw ni siya. Ayay, basig kwarta ni gikan ni Mita. Wow! Yati ira na monetize na ka? Mag-andam na daw ni siya og feeds para sa mga nakay niyang mga anay. Dili naman gud ni siya sayon nga makalakaw-lakaw basta padung na manganak ang iyang mga anay. Kailangan namang good nga imo silang apungan, bantayan para imo silang maalalayan. Tungod kay single nga motor man ang iyang kargahanan, maunang pila pa kabalik-balik sa lungsod ang iyang biyahian.